The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabicol. Nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko. Sarong marin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Lunes, petsa 18 na kan bulan kan Oktubre, taong 2021. Kami liwatan sa indong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Oy, siyempre masiram na hapon mga kababayan na Bicolano. Ako mampuan sa indong lingkod, siyempre pa Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, tabang, ora ora mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Siyempre, live na live man kitang naantabayanan, nakasubaybay sa tuya sa paagi kan Facebook page, kan Action Ko Center, Action Ko Online TV, ako Bicol Party List, and siyempre sa mismong Facebook page, kan sa tuyang namumuta na congressman, kan ako Bicol, Congressman Saldico. Siyempre mga ka-aksyon, hello muna sa tuwing mga parantaba. Igwa kita ngunyan in 1,326 viewer as of this time, partner. Siyempre, nabanggit mo ngunyan pet sa 18 kan Oktubre, aldaw ni Lunes. Happy birthday muna kay board member Dante Arandia. Ayan, happy birthday tabi sa imo board and pandiurang board Happy member birthday kan man probinsya kay Albay. Pading Mike Hausyan. Yan, happy birthday sa imo Kuya Mike. Birthday man ngunyan ni Mading Jessica Imperial. Ayan, maray na pag-aagaasin. Happy birthday hapon na pala partner. Siyempre partner sa tuwing mga parantabay dyan, mga And sa gabos na paradangog may sa mga Radyo Oragon. gabos na may mga kumpleanyo ngunyan, happy birthday so mga may mansari, anniversary, weeksary, daysary, minutesary, gabos na yan. Gabos na. Ayan, ipagpadagos sindoan sa indong pagmiminuutan. Yes. Partner! Ngunyan na Lunes. Siyempre pa partner na bistuta kan mga nakaaging aldaw an siyam na madaraning pagbabago sa Legazpi City sa Dumanyan ngaran kan sa- sanggunian panlalawi panlungsod partner. Dumanyan sa team kan APG at Yes. sa kabagong Legazpi. Siyempre pa partner, ngunya naman na pagkahapon, ininaan pagsampulo partner, makumpleto na kan mga madaralagan sa pagkakonsehan. Na topic ko subagong aga partner duman sa program ko. Kaya ako mahapot man nga ni ako sa imo.
kung narurumduman mo, kaso rin nagkaigwa pa tunay na eleksyon sa Legazpi. So may ralaban talaga. So ang mga kababayan may napagpilian talaga. Ito partner, na primerong pagtukaw kan presenteng administrasyon sa Legazpi. Ako mga sarong dekada na, last na may laban kaya itong naglaban si Ma'am Lorna. Yan. Iyo itong last na Gwapa partner. may may napagpilian sa mga taga Legazpi. After that wala na partner. Ako man partner nagigirumduman ko itong Roses kan panahon. Ining suaki. 2001 partner. Suaki. 2001 ang naglaban na mayor Doc Maingbuban. Oh yes. Ang vice mayor si Pading Martin Roses. Yan partner ang nagigirumduman Tapos ko sa nagkaigwa. 2004 si Councilor Michael Imperial na ang nakalaban. 2007 Councilor Michael Imperial Manggiraray. Pag 2010 iyon na itong tapos naman so lalaki so babae na versus Ma'am Lorna. Ayan, So kung ilingon mo sarong Dekada dekada na ang na. nakalipas, more than 10 years na partner kan huring may Nagkaigwa nangyaring ng tunay eleksyon. na laban. Tunay na laban Kan or may matinding laban. nangyaring eleksyon sa Legazpi na may napagpilian so tao na na-exercise partner so demokrasya asin so pribilehiyo kan kada lambang Legaspeño na makapagpili. Ngunyan giraray Ngunyan mauto. giraray. Kaya sabi ko nga Pagkalipas kan challenging sarong ngunyan. dekada, ngunyan giraray magkakaigwanin tunay Na na mapagpipilian. eleksyon. Di ko Correct. sasabing fake sa mga nakalipas. Tunay na eleksyon dahil tunay ngunyan na may mapagpipilian. And kita man partner sa lado kan mga media, may iling taman partner kung sa pagbabantay tang tigapod na magkakaigo kita ng iskutenyo, ngunyan, diba? may mapagpilian sinda sa mayor. Sa pagkagobernador. Akan nakalipas na 2016 igwaman pero bako man kayang talagang magabat na lama. May mapapagpilian sindangon yan sa vice mayor. Correct. And sa mga konsehal. Yan. And sa bilog na probinsya naman partner, igwa na naman. Kaya sabi kan mga political analyst na nakakauron ko partner, pati naman mga gurangan tang political leaders, not only sa province of Albay, kundi sa bilog na Bicol region, ining nangyaring inungon yan sa Legazpi, magayon ini and favorable ini sa mga namamanuaan. Kaya nga ni partner, namok na ining pagsasabi na ang pagbabago. Kaya ang pangapudan sa mga taga Legazpi, day pagsayangon ang pagkakataon na ini na may nangyaring Correct. tunay na eleksyon, tunay na mapagpipilian. May nagigirumduman ako partner sa sinabi ni Governor Al Francis Bichara na pag sinayang niya nindo ining pagkakataon, baka ngayon magbasol ka mo pag abot kan panahon. Na tuminukaw na ngayon ining pagsasabing gusto nindo manggiraray na sa dati sana. Diba? Sige! So ngayon partner, bisto ta partner, kay punta pa ba ining ipabisto? Kuya na ini partner eh. Ah? Sabi ko nga, araman irestoryahan ming kaming mga coffee mate. O na ako mga political Day analyst. coffee mate. Coffee mate. Kaming mga coffee mate. Mga para copy. Mga para copy. Sige. Ang tema mi, ang pagkampanyang inikan ipapamidbid mo ngunyan. Bako man sa parang ngunyan na eleksyon na 2022. Sa mga masunod pang eleksyon. Sa pang 2025 na ini. Tan pang 2022, kuya na yan eh. Dandil. Oh. Aram ta na ngayon, magiging kaluluwasan ka ni. Pero partner, Yun ang pinakamayigos pa partner na konsyal. Bako lang aldawa, maski banggi. aram mo partner, kung pwede sanang bumuto ang mga gadan, bistado ni partner. Aram mo, paano mo madaog? Oh. Nasubuhay nga ni, dati ng kumbinsido, pati sa mga gadan, kumbinsido ka. Correct, partner. Isipon mo, partner. Sisa ang katabang kan ini. Siyempre, sa mga buhay. Pati sa mga kaluluwa, partner, nagtatabang pa. Eh, paano mo ini Sabi ko mapirdi? nga ni partner, maski sa maliwanag budak madiklom, bistado ini. Isipon mo, maski nagsusulo-sulo ka, may nagasabi sa imo, Alexi, Hindi kayo magsisisi. Hindi kayo magsisisi. Ayan mga ka-action. May dulsi, may dulsi. Sige. Mga ka-action, bistado ang tatabi ang presenting City Councilor kan Legazpi City. Asin ngunyan tabi, yaon digdi kay ribahan ta, dahil iba tabi, City Councilor Alexi. Maray na pagkahapon tabi, Councilor. Dahil may naikatinawan ng mga magagayo na introduction kasi sabi Dahil nga bibid ni, na yan, oo. bistado ka na. Ay. Ngayon, sabi nga ni kay Alex, hindi kayo magsisisi. Kumusta ka tabi, Councilor? Maray na hapon man po, Sendo. Kung sa kuyan, maray. Aha. Okay man po ang ang pag-ano ko sa tao. Ang primero, si Alexi, siyempre midbid na naman nito, kasi kay Tupa. Kan ako, primero, si Alexi, naging kagawad kan barangay Tula-Tula. Dahil ko nga napigasahan na makakalawag pala ako sa politika. Sa totoo So, ibig sabihin, kay to, gusto mo lang sa barangay magserbi.
Iyo tabi. Ang saka negosyante partner. Dahil niya mahuna-una na makakalaog siya sa political arena. Oo, pagkatapos yan partner na naging kagawad siya, naging kapitan niya yan sa barangay Tula-Tula. Kaya pag sinabi mo talagang Alexi, matindi ini partner. At saka yun na nga yung pigisabi ta partner, si Councilor Alexi, nag-aatindir bako lang sa panahon ng kaugmahan. Sa gabos na panahon. Pati duman sa mga panahon na medyo mamundo ang mga Mamundo, kababayan. Dayaon oo. si Pero Alexi. nagiging maugma dahil niyaon si Alexi. Nagpapamati kan sa iyang pakikisumaro. Councilor Tabi, ano pa tabian pwedeng ikabisto kan mga namamanwaan tang mga syudadano ta na di ipabistadoan sarong Alexi? sa primero, para maaraman kan mga tao kung si Alexi. Si Alexi baga, kang primero, naglawag sa politika bilang kagawad kan barangay. Kang primero, siyempre dahil pa man ako minbita, baka man ako taga Legazpi. Dayo man po ako sa Legazpi. Ang agom ko lang taga Legazpi. Sa primero, dahil ako bistado, nag-independent po ako dahil sa karaw-karaw lang. Pirdi po ako. Pero pangwalo ako. Maugmana ako dahil man ako bistado sa barangay ko. Pero nakapangwalo ako. Daw ko pa so mga taga Tula-Tula. Mga incumbent. Mga taga Duman. Kaya naugmana ako. Ikadwa kong dalagan, 1997, nasa linyada po ako. Kaya itong dipuntong Alan Haikotso. Duman na nahiling nila kung si Alexi. Dahil napirde ako 1992, may tinuga ako sa sarong kataon na kung manggana da ako, tabangan ko da sinda. Sabi ko, sa anong bagay? Kung kaya ko, sabi ko, sabihin mo ngunyan, sa aga, Porsigyon mo. dadarahon ko yan na Maski day pa mag-eleksyon. Maski day pa. So kung manggana na, ta eleksyon na kinagahan. Sabi niya sa kuya, ining natutindungan ta, sa tubang kita kan chapel. Ang chapel may kaipuan ming i-repair. Sabi ko, sige, anong kaipuan nindo? Sabi sa kuya, ang kabanga kaining chapel, yero, ang kabanga nipa. Sabi ko, sige, dahil igwaman ako may tatao, pirang yero tabi ang anong tamanyo, pirang laba. Sabi niya, di gis. Sabi ko, sige. Sabi niya, 10. Sabi ko, sige. Sa aga, sabi ko, pag nanggana ako sa aga, ako mismo madeliver kan SIM. Pirdi po ako. Pirdi. Pero, maski ako pirdi. Diniliver mo? Diniliver ko ito. Dahil sa Diyos ito, para sa Diyos. Diniliver ko itong SIM na 10 o 12 ata, aron kayan. Habo, tanggapon kan kauhuron ko. Dahil pirdi ako. Sabi ko, nahiling ko man sa expertos mo para kung sa oras, kulang kita sa oras na naghuron. Kaya sabi ko, nahiling ko man sa expertos mo na makatabang, pero dahil sa kulang, kaya nagkulang maso boto. 8 boto lang. Ay, 7. Hindi ito, winalat ko. Sabi ko, para sa Diyos man yan, iyan ko. Winalat ko po ito. Duman nahiling kan tao na talagang sinseridad ko. So pagkama. Manggana mapirdi, Yan ang partner. pinuunan mo talaga. Opo. Manggana mapirdi Okay. yung pinangako niya, partner. Ngunyan Yung tabi, tinaw niya. naging opisyal ka kan barangay and ika nakatapos naman ng 3 terms sa pagiging city councilor. Ano ang mga siguro masasabi tang dakulang kontribusyon kan sarong Alexi kan ika po naging miyembro kan sangguniang panlunsod kan Legazpi? Kan 2007, naging konsyal pa ako. 3 terms, 7 na taon. Sa loob na 7 na taon, naging chairman po ako kan Urban Planning and Housing. Saka Committee on Women's and Family. Itong Committee on Urban Planning and Housing, diyan baga matrabaho talaga yan. Dakol nag-apply kay pagpa-subdivide kan daga. Ang ginibo ko, maski sarong referral every week. Every week baga may session. Opo. Every week dahil ako nawawarang ki referral. Magsaro iyan, mag-5 o mag-10. Pigaano ko yan, automatic committee hearing ko Asikaso mo to. Asikaso within that week. Pag Martes ang ang session, pag Friday
committee hearing. So, day mo pigkakaturugan niya na pigpapaunog-unog. Aday po, So, aday ibig po. sabihin, Trabaho. partner, talagang tunay Trabaho. na trabaho. Tanahiling ko paano, may mga tao na iutang baga sa SSS, GSIS, na kaipuan ninda. Nahiling ko na kaipuan ninda maray. Kaya ako dahil nagduduwa-duwa, dahil ini ang panuga ko, magsilbi. Totoo, opo. Oh. Kaya ginibo ko ito. Kaya sa loob ki siyam na taon, bilang chairman kan Committee on Urban Planning and Housing, wala akong winalat na nawalat na pending na referral. Opo. Masilingon nindo po yan sa diyan sa sa Kumbaga, sanggunian. sa madaling sabi tabi, Councilor Alexi, Tapos. ginibo mo so assignment mo. Ayan, opo. Dahil ko po yung pigtitipod. Dahil paano sa mga nakaaging sabi nga ninda, nagkapot, pigtitipon po yan. Oo, nakukuha ng Kung iisipon talaga, totoo man agad, magastos dahil mapa-committee hearing ka, siyempre, imbis makatrabaho ka sa iba, dahil ka makakaano. Tsaka, sa papel, nakulang ang papel. Expenses. Oh, sa expenses kang gobyerno. Pero dahil sa pangangaipo kan tao, And trabaho talaga talagang ginibo ko. Oo. Councilor Alex Tabi, 9 na taon nagserbi ka bilang konsihal kang Legazpi. Nagdusi na. Padusin. Padusin mo Padusin niyan, na, oo. oo. Kung igwa ka tabing narireparo bilang parte ka kan sanggunian panglungsod, na gusto tabing bago. Okay, yan nga ni, nag-iba si Councilor Alexi sa Team Bagong Bagong Legazpi. Legazpi. Ano, may mga nailing kang dapat baguhon? baguhon. Ano tabi sa iling mo itong mga dapat ng repasuhon o ibasura? Actually, igwa ko, pagtukaw ka kan 2019, nailing ko po ang saro ko yan, makahirak kan mga tugang tang nagtatrabaho diyan sa syudad. Ang sarong ko yan dyan, inano ko, na dagdagan ang sweldo kan mga kaswalta. Yan ang dahil pagtukaw ko, iyon na ito. 100 plus man sa nagayon? 130. 130. Oh, 150. 130, Iba-iba, 150, iba-iba. oo. Hanggang Nga samantalang 120. ang So mga mga barakalo, casual, nagparalangkaw na. Yun po. Oo. Yan ang- samantalang councilor, ang mga casual, kada ako na trabaho. Actually, di ko maano. Oo. Iyo ang sugo-sugo Correct, minsan. oo. Tayo ang daog-daog. Igwa man dyan partner na 15-30 man sana nag-report. Oo. Kaya nahiling ko na nagpasa nga kita kay resolusyon na dagdagan ang sweldo. Wala akong maginibo. Minority ka? Minority. Oh, so ako. mayorya, abo nadagdagan. Iba man siguro ang Iba mga... man siguro ang mga nila. Focus Priority. nila, Priority. prioridad. Oo. So, kumbaga ika, May kasurog akong saro. nahiling mo, Councilor, May kasurugan sa ruman. nahiling mo sitwasyon ng kamugtakan kan mga kaswal, halimbawa, taga-bangkiruhan, maplite, Paligaspi, pira pa man siya ng matatanda. Bud, ang kadaklan dyan, ipinangutang na sa pangsweldo. Oo. Minsan nga ni ang kunyan, nadidelay. Siyempre, ipapangutan takip. Oo, nababanggit mo tabi yan, Councilor, na arog May kayan... nagdinegosyo pa dyan partner Oo. kay para pautang. Correct. Arog kayan ang sweldo sana. Ano kaya si mga rasones kung diin nalalangkawan, napapasain so supposedly idadagdag na sweldo, ano tabi ang naiiling mo? Is it because of mga piga-apuntang ghost employees? Or ano tabi? Dahil ko masabi yan. Dahil siyempre, baka ako nagkunyan, wala ako dyan sa poder na magtaram kayan. Kaya gusto ko man, kaya nga ning, kung kukunyan nun ta, tan makahirak, bako sa ano, makahirak talaga kan mga tao. Na kung babae, aram mo na yung babae, siyempre Nakulo ng mapagayon. maintenance, oo. Siya makuha, makahirak. Nahiling ninda sa mga kairibanan ninda na nagkakaong kayo masiram, tapos ninda, dahil makasabay, kaya makahirap. Ang barakanon ba ngunyan kan sira ngunyan. Totoo po. Sibubog ng sibubog, minaabot kay 220. Lampas pa. Minsan lampas Mas pa. alangkaw pa, so Ano barakalon. ano pang kuyan kung yun lang. 130 yan sundo. Talagang nailing mo ito, namatian mo na, talagang makairat Igwa nga sila. niya ako na kuyan nag-istorya. Ako ba, salamog sa tao, na may 220 man dyan na sweldo, pinakalangkaw na nadahon. At 220. 220. Na nauranan, nainitan, niya paano maghilang? Kaya po itong tao na ito, dapat, bako sa pag-ano, mga araw kayo ito, dapat, Na ang minimum tangon niyang partner digdi sa Albay, 310. 310. 310. So, arayon. Oh, nasamantalang ito nasa Not gobyerno even partner. half, di ba? Oo, Dahil nasa mas gobyerno. kilamang ka ba nga, dae. Oh. Nahiling ko bang paano, na kay Puan, ano anta?
So sarong po yan sa nailing mo na dapat ayuson ang benepisyo kan mga nagtatrabaho sa loob mismo kan Sweldo city lang, government. partner. Sweldo muna baga. Sa Oo. sweldo pa sana, di ba? Yan, sweldo. Oo. Kumbaga ayuson so sweldo kan mga taong nagtatrabaho Nin sa maayos, city correct. government. Ayun. Councilor Tabi, maiba kita kasi naiiling tatabi na talagang haloy ka na nagserbi sa Legazpi, kaiba-iba mo man iniong mga presente pang nakaturukaw mo niyan. Sa iling mo po, Tabi at Councilor, ano itong mga dating mo tabing naipasa na sang mo niya nagagamit pa? As in, sa iling mo, dapat imantinir, pakusugon, iyan Tabi, kumbaga, legacy yan ni Sarong Alexi. Actually, ang wala man masyado kitang pigano sa sanggunian. Sa komitiba lang kita kahito nagtutok. Gabos sa komite mga referral sa kuyang yan po. Ang legacy ako digdi, pinaka-legacy ako diyan. So pag-create kan women's organization. Ayun. O yan. Ito po dahil haloy na panahon na wala po ang organisasyon kan Tama, women. tama. Dahil So nagka-problema. nagpuon iyan sa Sarong Alexi kung Opo, natalag dahil kay Guan. lalaki Na-organize Oo. giraray. Na-organize Lalaki ko po partner. yan. Sa tabang, may nagtabang man sa kuya. Ito nga ni si ex-kapitana Tess Alisago. Dahil saro siya sa mga kuyan man kan Women's. women's Oo. kuya na miyembro. Kaya siya, tinabangan niya po Tess ako. Alisago, that is from EM's Barrio. Yeah, Oo. Barangay 3. Na ano po yan, nabilog mo po yan na women siya yan. Kaya natipong ko yan, kaya yan ang pinakaligasi ako na nabuhay sa women's organization. Natawang ki kan tao na rekomendasar. Opo. Kan mga taga-Legazpi. Kaya ito dakulong halos pag may mga okasyon, yaong pilmi ang women's. Gabos na mga programa ninda, gabos na Aktibo. Aktibo, May buhay na partisipasyon. buhay, may partisipasyon. Ako Tama. man bilang chairman kan women's, ako nagpapaano man ki paugma senda. Gaano ka dipisil na sarong lalaki ang namamayo kang women's Ay, mas organization? maugma, Mas partner. maugma ta. Ang sarong lalaki partner na puro women sa kaiba, mas maugma. Iba na naman ang Ay, dalaga ibig sa sabihin, talaga teka, sa baka Joshua ba Martinez. Naugma ko tadel Nabilog mo, ko sa women's nagkasararo association. sa mga women's. Opo. Kan ako nakatugaw bilang chairman kan women. Ilingon ang mga presidente kayo, mga miyembro makakataram. Kung- Kung paano napaugma sinda. Opo, opo. Pag may mga sinda, may mga Aktibidad. aktibidades, yaong pirmi po ako. Pirmi man ako nagpapa-raffle. Very good. Minagastos pa Opo. talaga Councilor ako. Alex, kumusta tabi ini yung stage fee? Kasi aram ko tabi bilang kabali ka kan sanggunian panglungsod. Aram mo tabi ang nangyayari sa arog kayan. Kumusta tabi ining stage fee? Ano po ang status ka ini? Since napundo po ini, ano ba ini? May possibility bang maibalik giraray? Sa totoo lang na istorya, ibabalik yan. Tapos, inano man ang sa tuyang mayor, sinuspend. Pag suspend, di, Pwedeng ibalik. Ibabalik. Unless otherwise, Depende yan sa- tinerminate. Opo. Yeah. Kung inali, talaga wala na. Dahil, nag-question nga ni ako yan na, Nariparo ko, ining nangyari, ining pag-suspend ka ini, kang nagdakulso, clamor kang tao na masyadong negative. Pag-abot Okay. sa kwa. Kaya that's pepirita na suspend. nagpapor ki committee hearing si Councilor Bariso ata kay ito na kunyan ang pigano question ko kung binayad kan tao ibabalik. Sabi niya dai na daa. Yan paano sabi ko ang kwarta kay ito siyempre Mapapasain. yaon sa kwarta anong sabi ko yan dagdag nga interest yan. Aha. Wala siyang So, dahil magkakaigwaning retro. Ano po yun, Councilor? ang taramon, kung pira ang kulang na kan binayad mo, dadagdagan na lang kung mapaano ka. Mapasupsup. Mapasurop. ka. Oo. Ano yan, Councilor Tabi? Nagkaigwaning konsultasyon antes Tabi inimplementar nakabali sa bill kan mga konsumidores. Hindi, ini kaya partner, ang duda ko, kinupya lang ini sa ibang lugar eh. Kaya nga ni, kinupyak. So, ang apot ko, dahil nagkaigwaning konsultasyon. Nakapasar yan kan wala na po ako. After 2016. Kaya pala Ayo. mga tugang Tabi iniuna implementar, tawara na si Councilor Alex si partner. Dahil ang nagbantay. Warang makontra. Okay. Okay. Ang kayang paano kayo ito, na yan, sa totoo lang, ibabalik yan, naghahagad sa sanggunian ki 32 million para Mabudgetan. mabudgetan ito para kuwao nitong bakalon ito yan na
So kuyan sa ano sa Pasilidad. Bakiruan. Pasilidad sa ano Bakiruan. So, manda Dahil tabi. ko aram Kay, kung mahanda anong- pa lang kita, anong partner. kaisipan. Kaya ibabalik na naman. Dahil kung aram kung anong kaisipan kung ata babakalon kan syudad. Baka ang syudad ang magmamanage. Opo. Yan ang ano. Dahil ko pa aram ta dahil siyempre bako man ako mayor. Oo. Okay. Councilor Alexie, sa imong pagdalagad kiraringo niyan, pagsiserbi sa konsyal, ano ang mga plataporma mo pa na gusto mong gibuhon sa Legazpi? Actually, dakulon kung isipon mo. Ang number one na ano, dahil ang Legazpi baga, pirmi pigbabaha. Makahirakan mga katugangan ta na halos pirang beses pigbaba kita sa santaon. Di sa nanguran pigbabaha. Nagibo man kita ang aksyon na Mga flood control. bako flood control ang kuyan na dapat limpyahan so yining sapa. I-dredge ang sapa. I-dredge. Opo, dredging. I-dredge ang sapa. Dapat kay po nang diding ang ano, bako lang puro infra. Nahiling ta. Dapat hilingon taman sa mga nangyayari sa kapalibutan. Ako baga, nag-iikot sa buong Legazpi. Nahiling ko po ang problema na dapat ang kanal may maintenance yan. Bako lang puro implementasyon, dapat may maintenance. Dapat nagbabayad ang mga constituente ta, taxes, dapat ibalik ta kay maray na Serbisyo, totoo, opo. Ini ang pinaka main na ano na gusto kong tutukan na i-dredge ang ano, ang sapa. Ngunyan, pigigibo na po. Tadagibo kita kay resolution na i-dredge ang mga sapa. Pero ang dahil ko panahiling, so paglimpya kan mga Kanal. Dahil, hilingon nindo. Siguro mapunta ba yan, Councilor, sa mga barangay, implementasyon kan mga barangay Bako lang kapitan? barangay. May mga ano mga main street baga. Talagang kuyan, dahil kaya kan anong barangay. Sa pondo. Dapat Tama. tabangan kan syudad. Syudad. Kaya Tabangan. nababanggit nga ni Dahil- kan mga kapitanes na sa mga project na gusto i-implementar, abonado ang mga kapitan. Totoo yan. May mga resolusyon kitang ginibo, lalo nito so nag-interest ang sa tuyang mayor na mag-ano sa ano, so river summit. Sa buong mundo yan. Nagabos na sapa dapat malinig. Nagibo po kitang resolusyon na tabangan sa mga barangay na suportaran kipinansyal. Tapiraman sa ang ira ninda. Tama, Opo, tama. May mayaman nga ni akong kaibanan kay itong 2018 na kapitan, nagreklamo. Saan man kami mako aki panglimpya. Yung nga ni, libre man nga ni ang ano, libre man nga ni ang Equipments. ang tao. Ang tao. Maglimpya. Pero dahil man kayo partner ka manumano sana. Kaya nga ni, kay puan partner ng mga ekipahe. Okay lang, mga- okay lang na kung atis makakatabang. Ang problema, libre ang pagpalimpya, pero papakaunong iyang Yeah, kapitan. tama. Siyempre. Saan makuha? O yan. Saan mabunot kay kwarta? Kaya ito Sa diring bulsa kan kapitan. Sa diring bulsa. Oo, Makahirap nga. correct. Sumayaman nga. Iyo po. Nagre-reklamo. Councilor Rapot Mitabi, taano ta nagsabay ka sa Team APG? Ano tabi si mga nailing mong programa na digdi sa Team APG, sa iling mo Nagkaigwa ka mo kipagkakauyon. Pagkakauyon, opo. Nailing ko po, sa primero, nailing ko ang programa kan ako Bicol. Digdi ko mo inot na nahiling na bilang konsyal, wala makitang may tatabang sa mga tao sa pag-abot sa pag-ikot-ikot sa ano sa barangay. May mahagat sa tuyan tabang. Piraman may tatao ta. Sa buong Legazpi, piraman sa mga ano, gatos ano man lang. Makatao man kita pambihira. Ngunyan, nahiling ko ang programa kan ako Bicol na sa koneksyon sa Ako Bicol na sa pagikan Ako Bicol, kita makakatabang man sa mga tao. Na pag-ikot-ikot ko sa mga gadan, sa gadan, siyempre nakikisumaro kita, may marani. Minsan, nahihirap ako hanggang minsan, piraman sa itatao sa hanggang 200, magtao man kita 500, pero pambira yan. Opo. Igwa ba kitang pigbubuhay na iba? Opo. Bako lang mga iyan na tao na yun, dakulon. Kaya, ngayon kan nahiling ko kuya kan ako Bicol, mga programa, naog nga ako. Dakul ako natatabangan. Opo. Sa pag-abot sa mga medical, Burial, educational, ining sa Livelihood. hospitalization. Yan ang magayon na nahiling ko. Kaya yaon ako digdi.
nagtutubod kan ang mga programa kan Ako Bicol para talaga sa Makakatabang tao. talaga. Makakatabang talaga. Lalo na kung si Kong Pido ang maging mayor. Tangata, ako dahil ko man pig-ano ang satuyang mayor. Dakul man siyang tinabangan. Pero mas dakul ang magigibo kay nita. Igwa ng Ako Bicol, aram ko si Kong Pido, saka si Kong Saldi, na tatao mag-outsourcing. Outsourcing. May idada po yan sa Liga, lalo na sa Ligaspi. Opo, opo. Yan ang ano ko, nauma ko. Ngayon nga tayaon po ako din. Saka Ayun. nagdadangog. Aha, tatao magdangog. Tatao Consistion. magdangog. Kan mga question. Opo. Yun na partner, yan ang mga pigsasabi na iyan ang mga rasones kung natasinda suminabay Sa bagong Ligaspi. Correct. Okay. So, kung igwa katabi nin Mensahe? para sa mga taga-Ligaspi. Ligaspi, sa Ligaspeño, ano tabi ito, Councilor Alexi? Ang masasabi ko lang sa mga taga-Ligaspi, kay Alexi po, yaong pirmi. Nailing manindo, kay Tupa hanggang ngunyan, dahil nagpapabaya si Councilor Alexi. Halos, sabi ko nga sa mga tao, kung ang tinampo, daga sana, dugi na. Na, Kanta kapasad-pasad. Ni Alexi. Nagre-reparo po kita Para kan mga magreparo kan Saka, mga constituents. Dahil kita po nagpapahiling sa tao. Tubod ako kayong partner. One time, inapudan ko si Councilor Alexi. Councilor, niya ko may gadanduman sa may aruga ining lugar. Baka kanya ko matabangan lamang. Ang mauranon, partner. Pero maski na mauranon, duminuman si Councilor Kaya nga Alexi. sabi ko baga partner, kay Councilor Alexi, hindi kayong magsisisi. Yan. Kasi iya partner, ang West Philippine Sea. Ibig sabihin ka ni partner, sa dagat pa sana. Lalanguyon iyan ni Alexi. Matabangan ka sana. What more kung sa dagat partner? At saka paborito ini kan mga aki eh. Correct. Basta Pero uminagi may na. dulce. May dulce. Bako lang Remy saka Joshua. Auto ko pa sana. Alam na kanta. Aram na kan mga tao. Paabot na Alexi. niya. Oo. Si Alexi. Ayan. Yan ang si Aki, maggura, kung ano pa man, midbidon po yan. Oo. May mga dara yan na ayuda partner. Dahil ayuda. Ano ang lauggan auto ni Alexi partner? Nakikipagreparo yung pirmi. Oo. Nakikipagulay. Ano ang Nakikisalamog pirmi sa tawo. Andara kayan So, partner. ano Dulce ang nga, pangapudan mo, Councilor, sa mga taga-Ligaspi? Tanaga pararani na ang panahon. Sana ang mano ko lang sa mga taga-Ligaspi, sana tatao ko magpili. Piliyo na ninyo, so dapat karapat-dapat na makatabang sa Ligaspi. Yun na nga niya, yaon na yung pirmi ang tabang, pero dapat so nakakareparo kan mga day na reparo na mga saraday. Tapos so tabang naan, talagang mapapakinabangan kan general public. Totoo yan, dahing pigpipili. Yan ang nado. Ayun. Ayun, Klarado, partner. Klarado, Bistado, Taliwa, Tabian sa room, Councilor Alexi. Pero dahil dyan, partner, ano ang sa imong panghabol kay Councilor Alexi? Dahil nagtaramnan sa kuya. Na ano? Kung mapwede. Nagkaintindihan ka mong gawa? Dahil mo na nga ako pagpabail yun. Dahil mo na nga ako pagpakantawan. May dudumanon pa nga ako mga ganahan. Ayan. Yan ang talent. Ako ko tayo. Dahil mo kaya ang talent na yan. Ako ko tayo na partner, dahil ko Dahil dahil ko naki-istorya na. tutubutan ko tayo na. Bago pa nagdigdi si Councilor Alexis, tinaraman na ako partner. Sa bagay, Sa totoo lang, digdi Councilor. Opo. kaso sarong bangi, keribanan ko so limba. So apat na kung madalagan. Umahon sinda po, tangata, harap pa lang kayo ni ang nakaka... So, mahon sinda, maski di na itabang ninda, Oo. pero grabe ang kaugmahan ninda. Nakaulay ninda sa mga tao, kung ano mga problema, nasisira nila. Kaya duman ko na ano nila sa kuya, na araw pa lang ni Councilor, kaya pala, di ka na nalilingaw ang kantao. Yan partner ang talent ni Alexi na talagang nagre-reparo. Oo. Sige na, reparo ko na Dahil partner. si Alexi hindi nawawala sa memory. Ayan. Salamat, Councilor Alexi, sa pagbisita po digdi sa programa. Mabuhay katabi, Councilor Alexi. Good luck, Giraray. Ayan, Okay? partner, nakaulay tanaan pang-sampulo na konsihal na makakatabang partner kan sa tuyang alkalde, kan sa So, busy tuyang alkalde, na-interview ta naman. Oo, kaya sa mga sunod na aldaw partner, bibiston taman an pamayo partner kang Team APG. Na may dakulang, Puso. si ay Kong. Pido. Ayan. Sa samuyang pagbabalik, may tatawang kita ng asistensya, nagkabirilo ta pati ako, tatawang kita ng asistensya medikal. Sa pagbabalik yan, kang tabang, ora mismo. Ang programang Riparo. Mahihiling sa Aksyon Ko Online TV.
asin madadangugman sa 90.7 Radyo Uragon Legazpi, asin 88.7 Uragon News FM Virac Catanduanes, kada Lunes hanggang Biyernes, alas 9 ng pagkaaga. Riparo! Puun kaidto sa gudgunyan padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Derliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklalong po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na Kaumang kamo digdi pagtanom kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami.
Puun kaidto sa Gudgunian padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sana matulungan, sana mapagbigyan, bukang bibigay sana sa lahat ng umaasa. Sana ikaw, sana ako, sana lahat tayo. Sana Lord Legarda. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora Ora Mismo. Mismo. Partner, bultada kita sa tuyang programa. Sana all! Sana all! Mga ka-aksyon, makakaibahan tango niya na pagkahapon. Ansaro sa mga naghahagad ng tabang digdi sa tuyang programa. Siya si Rosenia Vargas. Maray na pagkahapon po ate. Ay, mikropono man ay. Ayan. Pakilaog lang po sa loob man ay. Ilaog mo po sa imong face shield. Ayan. Yan. Taga-sain ka po man ay. Taga-libod. Okay na po yan. Taga-libod Kamalig po. Taga-Kamalig. Una ko subos ni Manay. Taga-limang ka mga. Mamundo Libod ka ka nanay. malig. Pero ang taon ka naman ay? Ko 47 po. 47. Ano po ang rason kung nata po yaong kadigdi sa tabang Ora Mismo Action Ko Center? Ano po ako tabang sa aki ko po na nakurinti. Nakurinti. Nakurinti na sa akin. Kasorin po. Putulan po siya ng kamot nung September. Pirang taon na naki mo? 16 po. Nag-17 siya. Na nung ano? pizza Nata na size. kuryente? Nag-ano po siya sa sa trabaho. Nagkusang loob po siya kaya na para makatabang man po sa muya. 16 anyos nagtrabaho na siya. Opo, Anong trabaho? Nag-ano po siya sa sa construction po. Dahil ko man po talaga aram siya na naglaog siya dahil wala man talaga po ako. So nagpirit siya magtrabaho or extra. Opo. First time niya na po. kuryente. Nata na kuryente. Anong First time niya po na naglaog siya sa trabaho. Ano ang So on that trabaho niya day duman? mismo na nangyari? First Opo, day niya man sa trabaho? Anong trabaho niya duman? Construction po. Nagakot daw po siya Jesus, iyo pala na yan. kabilya. Dahil niya aram na nakadukot daw po sa live. So kabilyang Live daradara niya wire. pigakot, nakatama sa live wire. Opo. Ayun kaya partner, Dahil niya po ang kabilya yan, maski urarayo pa partner, hihigop iyan kasi ang kabilya, good conductor. of Yan it. kan electricity. Oo. So iyo po yan so nangyari sa iya. Naputulan siya ng Iyo duwang po. kamot. Ngunyan, dahil pa man po siya na putulan ng kamot, ilinaog po siya sa hospital, Siga Hospital sa Tabaco. Tapos sa Tabaco po siya Trabaho. naglaog. Opo. Ngunyan, dahil ko man simpre aram na arog ka ito, pinagagad po ako referral duman sa Tabaco, sa Siga Tabaco, para ikalipat ko po sa BRTTH. Ngunyan, dahil man po ako titawaning referral nung doktor. Natada po. Dahil ko po aram kung anong dahilan ninyo. Kasorin po yan na day ka tinauwa. Nung 11 po. Ngunyan October. September po. Baka dahil po ate, for COVID, patient ang BR mo yan. Ini iso aki mo manay? Yan nasa video? Eyo po. Naputol na Aki siyang ko po. kamot. Wala na po yung kamot. Di din na po yung pinutulan kay kamot sa sa BRTTH. Diyan na So pinutulan. nailaw man giraray. So nasulo talaga sa kamot niya kan Iyo po. kuryente? Talaga po siya, mapulahon lang sa kamot niya. Pero nahiro pa man po kunta niya. Kaya lang ang problema po, dahil naanuhan po tulos. Naagapan. Opo. So kay puwan putulon takunda Komplikasyon Digdi sa BRTTH, kung duman ko no dinara tulos ito, makaka-recover ba ang kamot niya. Ngunyan tada, man kinadaraman po tulos duman, medyo medyo napapabayaan. nalapa po so kamot niya. Inulod po ang kamot niya duman sa Siga Hospital. So yan ang Ang nangyari. perang aki mo ini? Panglima po. Panglima. So si Mister, ano ang trabaho? Ano man lang po siya, ano man lang sa Para Ika po. kung higaw man siya nagatandaan man sa niya.
Iyo po ito. Ika po, nanay. Ako po, parahilot lang po ako. Bako lang manay. Albularyo lang po ako. Parahilot. Albularyo ka. Opo. Bihira po manay ang may talent na sa paghilot sa albularyo. Yan ang mga talent na data kayo. Oo, partner. maski kami manay, maski ang mga congressman daing talent sa paghilot. Hilot Maski lang ang mga mayor daing talent Daing sa talent. paghilot. Ibang klase. Gobernador daing talent sa paghilot. Ibang Maski mga ang senador. talent nila. Correct, partner. Kaya kami nga pag nakadangog kami ka na may talent ka manay sa paghilot in pag-albularyo, sana all. Ayan. Ngunyan po, nanay, saan po ka mo nagkukuanin pagkabuhay? Iyo po, yan na sa paghilot ko man. Gura naman manay ang pigatao sa imo pag nagpapahilot. Depende man po. Kung Sinda sa- lang po, ang kusang loob lang po ninda. Kung pirang Ikapartner, kung kaya may nindang party kan ibigay. lawas mo na gusto mong ipahilot, ano yan? Bitis lang, partner. Pero may kaya yan ang namamatay ang katanglayan. Siyempre kita baga, sige kitang rabas, sige kitang lakaw para makatabang kita. So dyan mo mamamatian, partner. Ako partner, di baling day masyadong mahilot ang kamot ko sa kaambitis ko. May sarong parte ako, pirmi kong pigpapahilot talaga. Bala ka na kayan. Sa'yo mo na yan, partner. ka talaga. Arap ko ano? Likod. Kasi yaon man dyan sa pain. Oo, Body pains. Opo. Ate, Ikamarap na bigisi mo. so, pag ika kaya nagtatarang partner, iba ang dating pirmi sa kuya. Gusto mong sabihin, partner, kada pagbukas ako ng taramon, ang naisip mo na tulos, karamdam. Maraot na tulos. Oo, balikan to si ate kasi digdi kay ate kinakaipuan mi man magpaulok minsan. Ano tanganing di kita masyadong mag-focus sa kadipisilan sa problema. Kumusta Pero man na ining aki mong oo. Ngunyan po, nahali pa lang po kami sa Dahil man siya ano. manay na kukuha na dati may kamot siya, ngunyan dahil siyang kamot. Ano Paano pag niya nahiling natanggap? mo, Paano niya pag pigiling natanggap? mo manay, ano, nahira kang maray. Piga, kay istorya ko na lang po Nahira siya. kang maray manay. Opo. Kaya sabi niya sa kuya, Mama, ano pa man po anuli ko kay ini sa Indo? Sabi ko, dakula pang uli nindo sa muya. Del, ansinsya mo nan didi pa. Sagkay din lawas mo didi pa sa muya. Kamot lang nga nawara sa imo. Kaya, sabi niya sa kuya, paano nga mama nga ako makatabang pa sa inyo? Wala naman ako'y katabang, kamot ko wala na. Kaya po talaga, sad na parang di mo matanggap talaga kung maski impor pa ano. Pero pipasalamat ko man sa Diyos na hindi pa man siya binawian ng buhay talaga. Kamot lang nga nawara sa niya. Ang sinsya niya, di ang pasaman. Kaya salamat man po sa mahal na Diyos na maski mo por pa ano, nakarecover siya. Maski po, sarap man kaming nagditios na anuan man po siya ning nakarecover siya sa Tama ka dyan, manay. Ano Kamot po? sa nang nawara. Kamot sa na po. Ang importante sa presensya yaon. Buda, malay mo, madiscovery pa. Anong pangalan ka aki mo? Marvin po. Si Marvin. Ano Baka ang mga madiscovery. talent pa po ni Alam mo, Marvin? partner, may mga midbid ako, partner. Mga matitibay na artist. Pintor. Artist, pintor sa Kinaban. Daing kamot. Kita Ang nga ni pinagamit partner, bitis. kumpleto ang kamot, Kung pero minsan ngimot. bayo kitang Oo. talent sa pagpipinta. Igwang mga daing kamot, partner, na igwanin ibang mga talent na nadidiscovery, minaluwas. Opo. So aki mo po, nanay. Ano po ang naiilim Malay mo, talent niya? madiscover niya yung partner after kung nagkapirang mga bulan, taon. Ganyan, ang Dahil lang mawarang pag-asa. ang ano ko nga ni sa niya, sabi ko, no, hindi ka magproblema sa kamot mo. Sikapon gila na mo na maski artificial lang, sikap miya na matabangan ka gilayon. Ayun. Na para hindi So, man ka Ngunyan magpara-problema. ba, nanay? May mga lugad pa din siya? Igwa pa po. Oh, kasurin Sabi pala ko, niya nangyari. No, September September 11. September 11. So may mga Labi ointment pa ka lang pang na sarong kaipuhan bulan, ano? Labi pa lang na sarong bulan. Oh, so may mga ointment pa na kaipuhan as in bulong na kaipuhan bakalon. Yan, pagod kitang tissue kiko ang Oo. medyo. So dahil tabi dyan, nanay, Oo. So may mga bulong manay na kaipuan bakalon? Opo. So yan ang pigdulok mo digdi na baad lamang matabangan ka po sa mga bulong na ini, mga pangmantiner sa aki mo kay Marvin. Opo. Okay. So nakaabot na ini, partner, sa karaman ni Congressman Saldico, yung partner. kan ako Bicol Party List. So syempre partner si Congressman Saldico, pero may yaon partner na magtabang. Saka pag naaraman ni Congressman Saldico ang pangangaipon na sa iling niya talagang dapat matabangan. Ora mismo! Ora mismo partner. Oo. Nanay, ini po ang pinansyal na asistensya
hali tabi kay Congressman Saldi kan ako Bicol Party List. Automatic yan. Automatic. Ora mismo. Opo. So nanay ini tabi sublion ko an sa imo tabing kamot. O, dahil mo pagkuanon, sublion mo sa napalaga. Sa ibong na lang nanay para mas madali sa Bata imo. si Manay, siyempre daw, puro paano pag sinabi mong kamot, may purupubya na yun si Manay. Siyempre bata iyon na nga ang rinan ni sa tuya ta suaki Bata niya. ang kamot mo, may mga kabilya. Oo, May ikatalaga. mga kuryente. Iguaman siya partner, Okay, iguaman siya. Nanay 500, 1,000, 1,500, 2,000, 2,500, 3,000. Ayan. So, hali tabi yan kay Congressman Saldi. Pambakal bulong para kay Marvin. Opo. Marami pong Maliban dyan, salamat Manay. po. Tagod ka na magpasalamat. Ako Igwa pa partner, po, tabi. nagkaburungog ako. Ta, siyempre, medyo kay Pati si Kuan, Shaira Manay. nakikigsa sa imo partner. Igwa pa, Manay. Ayan. Ni- Uy! Oh, Si may Mark padara na pa si bagong Congressman gupit, Saldi ko. iyo ang nagdara. Ayan po. Igwa pa, Manay. Ning padara si Congressman Saldi ko na pangkurukonsumo. May Salamat, kape. Mark. Ano ngunyan ang masasabi mo kay Congressman Saldi ko kan ako Bicol Party List? Marami pong salamat sa ano po? Kay Congressman Congressman Saldi ko. Saldi ko po. Congressman po. Maraming salamat po sa pagtabang mo sa Moya. Lalo naman sa iba pang tao na nagtabang man sa Moya. Sa inyo po, sir. Hindi ko lang kaya Apo. Instrumento lang kami. Opo. Kami po ay Kasi kami tinugon ni Congressman Saldi ko na maging instrumento dahil ang gusto niya ang tabang kan ako Bicol. Sabot kan makakayanan man kan ako may Bicol. atod mi sa inyo tabi. Maitabang sa mga kapwa Bicolano. Kaya kami po yaon digdi bilang instrumento sana po. Ang hagad mi po karahayan kan sa imong aki po. Opo. Salamat po sa inyo. Entero na sa amo nagtabang man. Lalong-lalo sa mahal na Diyos na ako nakarangap didi man sa inyo. Nakagad man ako dikitabang. Opo. Yan partner, Okay. pasasalamat kan sa Kan sarong ina. ina na naging mga tugang na matabangan ang pagbulong kan sa iyang aki na nabiktima po nin kuryente na naputulan ning kamot. Sa samuyang pagbabalik, may tablet winner, may manggagana manin 1,000, ang tabay sana kamo. Mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Pinanganak akong isang PWD. Pero sa karamihan, hindi lang ang nakikita nila disability. Nakarating kay Senator Loren ang isang tulang sinulat ko. Nakita niya yung P. Para sa kanya, naging person ako. Malaking pasasalamat ko kay Senator Loren. Isinulong ko ang batas para sa mga PWD. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Ang programang Riparo, mahihiling sa Aksyon Ko Online TV. Asin madadangugman sa 90.7 Radio Uragon Legazpi. Asin 88.7 Uragon News FM Virac Catanduanes. Kada Lunes hanggang Biyernes, alas 9 ng pagkaaga. Riparo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kuminsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kuminsan nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na nito kulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga mahiling, mas lalo kami maigos, mamatawan ako sa tubig, na ma-realizar, mamatawan, matulan, para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision
Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Sana matulungan, sana mapagbigyan, upang bibigay sana sa lahat ng umaasa. Sana ikaw, sana ako, sana lahat tayo. Sana Lauren Legarda. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo. mismo. Partner Ay! ngunyan. Napagkapon. Oy, shoutout muna partner. Basa Sige. muna kita kan mga Ay, si parantabay. Aimee, kantaplakon. Sabi digdi ni Aimee, partner. Si Aimee ang number 1 na tagahanga kang programang ini. Ayan, salamat tabi. Mag-absent na sanan ibang kabos. Mr. Siram and Ma'am Rems. Makaibi man ang kwento ni Madam. So, bisita ta sa bago. Opo, maski sabi ako ni partner Aimee. human, na-touch ako sa iya sa iba-iba. Che Liabori, maray na pagkahapon man. Bib Salbanya, maray na pagkahapon. Shirley Arandia Barria. Rochelle Biato, hello, tabi sa imo. Siring man partner, may nagpapabati man through text. Hapon po, Ma'am Remy, pabati tabi. Makinyana family, Golondrina Buda Asiliero family, always present, solid. Ako Bicol Party List na kita. Ayan. Oy, nagpapa-shoutout man si Sir Eric Sibilia. Maray na hapon da, partner. Sige. Ngunyan May na pagkahapon, bisita kita bisita kunya. taan sa Ruang, 20 anyos, alagad garo 14 anyos. Garo nga ni 13. Ayan. Siya ang sa tuyang tablet winner, ngunyan na pagkahapon, Shazi. Janica May Realisan, kan Ayan. Was Albay. Maray na pagkahapon, Ay, ilaog ilaog mo sa imong face shield. Yan. Ayan. Good afternoon Janica, anong apod sa imo? May lang o Janica? Janica. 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 Partner, kulang lang ini sa height. Pag ini, una dagdagan mo ng height. Pag Miss Universe nga man. ni ang kuwang kay ni. Ang aura. Oo, ang aura. Pirang taong ka na, Janica? 20 po. 20 nga ni partner. Are you sure? Yes. Sigurado ka? I'm sure. Saan ka nagkaklase? Sa Bicol University, Pulangi Campus po. Pulangi Anong Campus. kurso? Bid po. Eduk. Edok. Major in? Wala pong major. Walang major. Walang major partner. General. Wala. Puro lang kernel. Puro lang minor. Puro lang sargento. Ayan. Walang major. Oo. Ano ang pagmati? 20 years old ka na, may boyfriend ka na.
Meron po. Pira. Usad Asad Saan sana. Anong ngaran ka boyfriend mo? Jericho. Jericho Rosales. Hain si Jericho. Hain, kay ba mo? Sorry ka, Mark. Kuya Sorry, po. Mark. Iguana siyang Jericho. Taga saan si Jericho? Taga Saban. Taga saan? Saban. Sabang? Opo. Was, Legazpi o albay. Was? Uwas. Saban. Uwas. Saban, was. Ah, Saban. Saban doon, Saban Was, dito. albay. Aloy naman ka mo ni Jericho. Opo. Sisay mas dakula sa inyo ni Jericho. Siya po. Mga arog kang dakula. Iya. Mga alam ko okay. Mas alang ko pa saya? Alam ko pa sa iya. Pang Nico, ang peg, pang Di ka Nico. natatakot ni marunot? Timan. Kada partner, ito ako na naman sa imo, Dahil partner. man, siyempre pag nakula ba kayo mo? Klaseng runot yan. Dahil halimbawa ba ka nag-cowldingans ka mo? Oh. Naglalakaw-lakaw ka Biglang mo? nadapa. Nasingkog. Oh, nadatugang ka. Runot. Oh, kung nakulaw ng boyfriend mo, di ba karunot ka? Maray na sana makaskaso ng dalagan kang palusot mo, partner. Ay, partner, yan ang talent ko. Ang ganyan tabi, anong pagmati na naaraman mong saro ka sa mga tablet winner? Magma po. Dahil Anong klaseng kaugmahan iyan? sobra. Paano ka? Alam mo, naaraman mo si Janica May, ang sa tuyang tablet winner. May kapandok na artista si Johnny Cameo. Sisay partner. Si... may kamukha siyang artista eh. Si Melay. Bako. Sisay. Malay mo. Bako. May kamukha siyang artista. Sige, isipon mo muna. Dahil kita matapos hanggat dahil mo naiisip. Sige. So, anong pagmati ito kang naaraman mo? Paano? Masaya po tapos sinabi ko agad kila mama. Kahit may exam kami. Paano mo sinabi kay mama mo? Ma, nanalo ako ng tablet dun sa sa Action Call Center na page. Lalo na ngayon. Oo, eto na. Hawak mo na. Hawak mo na. Sige. Di sabihin mo rin yan kaagad kay mama mo. Ipahawak mo kaagad kay mama mo. Dakulang tabang ini sa imong pagklase. Yes po. Ayan. Brand new tablet. Brand new tablet. Regalo yan sa iyo ni Congressman Saldico ng Ako Bicol dahil kayong mga estudyanteng Bicolano, padaba ka mo ni Congressman Saldico. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico na may brand new tablet ka na? Unang-una po sa lahat, salamat po sa programang Action Call Center dahil sa mga opportunity na binibigay sa mga estudyante na magkaroon ng tablet para makatulong sa kanilang pag-aaral. And especially po kay Ako Bicol Party List Representative Saldico dahil bihira po yung taong tumutulong na hindi umingi ng kapalit po. Yan. Yan ang maurag talaga, Talagang partner. nagsishare, Bihira ang tawong nagtatabang tumutulong na ng dahil hindi- nag-aagad ng ng kabalyo. kapalit. Ayan. So yun na ito ang talent mo. Igwa pa. May talent ka pa. Nagnaug ko, so bago pigaagda mo si Shaira na magbayle. Oo. Kung gusto niya po. Kung gusto mo na. Pero bago yan, anong mechanics pala sa paano mangnalo ng kwan? Paano makakuha ng regalo ni Congressman Saldico na tablet? Unang-una po, pumunta po kayo dun sa Facebook page ng ako, ano yun? Action Page Call ng Center. Action Call Center po and i-comment po kung bakit kayo deserving na manalo and huwag niyo pong kakalimutan na ilagay yung hashtag Action Call Center and Ako Bicol Party List and mag-subscribe po sa kanilang YouTube channel. And magtag. Ayan, and Yes po. magtag. Ayun. Mas i-share. Hey! Sabi ni Nagtitiktok ka, Shaira, nagtitiktok ka? makanta ka na lang damo na. Minsan lang po. Nagtitiktok Oh, nagtitiktok pala. Sige. Basta may kasabay. Dahil na, isipon mo may kasabay ka. Hindi mo kasi sinama si Jericho. Wala kita music Yun ang partner na kasalanan. TikTok. Walang music. Wala music abo na niya man TikTok. kan mga baraylian sa kudal-kudal. Action ko, okay lang sa imo? Yung tugtog Ayan ng ang action music ko? ta. Malay mo, ika ang makapasikat kaya na, ika nagbabayli. One of these days, ika na ang gigibuhon. grabe an sa imong paginguangon niya na makapaluwas kit talent. Tapos primero tang bisita. Dahil siya nakapang-talent. Silingon ta daw tabi, sa tugtog kang sa muyang programa. Itong Pero action kanta, ko. marunong ka magkanta. Kunti. Medyo, Anong paborito mong kanta na lang? wala ako paborito pero pag may naririnig lang Oh, sige. Ano yan mga naririnig mong kanta? Oo, sige daw. Itong ano, Kasi ako, ganun din. May narinig akong kanta. Ano yun? Nagdangog ko kan sa rungal daw. Basta may alak, may balak. Nadangog ko lang ito, ha? ayun na. Ito, ano nga ito? Ano ito? Hindi tatakbo. Kaya pag may nagtitext sa kuya partner. Di ba? Ganda partner, ito. dangog ka nga ni. Ano? Pag may nagtitext sa kuya or nagchat-chat O, din sa ako kuya. makanta tayo, nagdalugdog na partner. Pag may nagchat-chat sa kuya na mga or nagtitext sa kuya na mga chicks,
Nga, Sir Joshua o Kuya Joshua, painom ka naman dyan. Ay, nagdudulag ako, aram ko na ta. Narumduman ko permiso kanta, basta may alak, May balak. Delikado niya ako ito. Dahil nagad ako binapailing partner. Ano aram mo partner, nangyayari man sa nayin, sa mind setting mo. Dahil mayugod mo agdaw na ako mag-inom. Oo. Oh. Pag inagda ka pala mag-inom, may purpose. Painom na niya Kuya Joshua. Mm. Aden, sabi ko, ipasensya ka na, may programa pa niya ko kami ikaw partner siyang ikakantahon. May mga programa pa niya ko kami. Igwa na. Sige, kanta. Sige, ladies and gentlemen, ang sa tuyang tablet winner ngunya na paghahapon, Johnny Camay, realisan sa iyang Kansyon! Okay. Young blood, say you want me. I need your love and I'm just a dead man walking tonight. Yeah, I need you all of the time. Diba? Ay, congratulations sa you so imo, much, Johnny Janica. Camay. Mabuhay ka. Realisan, may nanggana na, may nagkuanak ang manggagana tablet. pa. Ngunyanal daw. Siya si Madel, Madel Ligardo Aplaya. Nakong palaya partner. Ian Madel Ligardo Aplaya. Congratulations! Uyan sa iyang mensahe, sabi niya partner. Basa. Sana po ay isa ako sa mga mapili inyo. Good afternoon po. Ako po si Madel Aplaya, taga Pulangi at isang college student na nag-aaral sa BUPC. Taga BUPC din ini. Sana po ay isa ako sa mga maswerteng students na mabigyan ng oportunidad at mapili upang magkaroon ng maayos na gadget para makasabay sa online class. Ang aking ama po ay matagal na walang trabaho at may karamdamang iniinda dahil na rin siguro sa katandaan. At ang aking nanay ay nasa bahay lang po. Tatlo po kaming nag-aaral. Sobrang hirap po ng buhay, lalo na at walang trabaho ang aking mga magulang. At bilang anak, ako po ay nagsusumikap para kahit papaano ay makatulong sa aking mga magulang at kapatid. Umaasa na sana ay matulungan po ninyo. Dahil po sa hirap ng buhay, wala po kaming sapat na kakayahan upang bumili ng maayos na cellphone. Sapat lamang po para sa araw-araw na pagkain. Umaasa lang po ako sa mga students assistants. Kaso po sa panahon ngayon ay wala pong mga students assistants kaya hirap na hirap po ako na suportahan ang sarili ko sa pag-aaral para kahit papaano ay di ako dagdag problema sa aming bahay. Sana po ay mapili niyo po ako dahil isa po akong estudyante na may pangarap para sa aking pamilya at para maiahon sa hirap ang aming kinagis ng buhay. Salamat po. Ayan, partner. Yan ang naging mensahe ni Ian Madel Ligardo Aplaya. Ian, partner, una mo, lalaki. Ano? Una ko nga ni lalaki. Pero babae siya. Congratulations sa imo. May makontak sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet halik kay Congressman Saldico. Sa samuyang pagbabalik, may manggagana maning 1,000 pesos ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Dati akong batang kalye, napilitang mamalimos at paggala-gala sa lansangan. Nakatira lang kami sa kariton, may isang babaeng lumapit sa akin. Siya pala si Lauren Ligarda. Hinupkop niya ako, pinag-aral hanggang natupad ko nga yung pangarap ko sa buhay. Isinulong ko ang batas para sa karapatan ng mga mahihirap. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Ang programang Riparo, mahihiling sa Action Co Online TV. Asin madadangugman sa 90.7 Radio Uragon Legazpi. Asin 88.7 Uragon News FM Birac Catanduanes. Kada Lunes hanggang Biyernes, alas 9 ng pagkaaga. Riparo. Puun kaidto sa Gudgunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa.
pala si Alfred Dundon, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Derliat po. Salamat po sa Ako Bicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Nakulawang po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List nasin kay Congressman Pido Garbin, nasin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na kaumang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kayo. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang Ora mismo, Ngunyan, partner, mapili naman kita kan sa tuyang maswerteng cash raffle winner dahil Lunes, ngunyan. Siyempre, sa mga nag-arabang dyan. 1,000 pesos. Ayan. Ngunyan na Lunes. Lunes pa sana, sang ribo na. Kaya sa aga hanggang Biyernes, may 5,000 sa Biyernes, partner. Kaya yan ang pinakamaugmang aldaw name the partner. Pag Biyernes, minauran man ang ganin San Ribo. Kaya, so tago-tago mo yan, Miss Yai, nagarapon. Iluwas Ipasok mo na. Pasa, ladies and gentlemen, Miss Shaira Alvarado. Ano pasa? Hindi naman papasol. Pasa, partner. Ayan. Sige. Dakulon mo yan, oh. Pasa, ula. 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 Ito na. Uy, partner. Advance Merry Christmas. 67 days to go, Pasko na. Pira? Pirang aldaw na lang? 67 days. Oh, kung 69? kung nagdadangog ka mo sa kuyang mga ninong, saka mga ninang, abang-abangan lang nindo, tamaabutan sa indong inaanak. Naku lamang, ika ang matao sa kumuya. Kaya may dardara ako. Ano? Kaya Basket? mo, may ninong ako sa Manila, partner. Pag Disyembre nakaduman ako sa Manila, pigdadarahan kong pinangat. Aling ka maling, partner? Aling kipaling dads. Dads na pinangat. Marang, may iba kong marang. Di, prosen siya ta. Aya. Ang sarap naman ito, inaanak ka. Sarap ng inaanak ka. 10 pinangat. 10. Gurano na nga ang sarap, partner? Ngunyan? 40. Dati, 30 sana. Armo, ang ninong ko naman sa Manila. Gigibo yan naman ang ribo ang sarong pinangat. Bang klase man. May pagtawag sa 10 pinangat. Ang pagluwas ko partner, may pulang sobre. 10,000. Ya ko nino ka na iti. Di, pag-reimburse ko lang sa pinangat. Grabe man. Gilibo mong man ang ribo ang sarong pinangat. Matindi. O, na, number. O, sige. 0938. 0938. 516. Alam mo ko anong ginibo ko? Pag-otro Christmas. 20 ng pinangat ang dinara ko. Ibang klase. Dinuble mo, partner. 0938. Walang sobre, doble man. Hanggang uminabot partner, 50 ng pinangatan dinara ko. 0938 516 3949 3949. Taga Birac, Catanduanes. Oy, Islang Probinsya kan Catanduanes. Si Jenny Royo. Maray na pagkahapon dyan. Mapuna naman kita, partner, kan mga, mael, natataramon. Ayan, maray na pagkahapon. Jenny! Hello, Tabi! Hello, Tabi! Gaano ka? Gaano? Ano? Sisig niya ini. Gaano ka? Hello? Jenny, gaano ka ngunyan? Jenny! Jenny, kami magaling. Ma-deliver kami kan supa mo. Tapig paayos mo baga. Ako baga so naghagot ning abaka. So paragot ako ning abaka. Bako man ako Bako man ni kasisay.
Oh, Jenny! Bako man yan, isa si Maylin. Siya si Jenny. Jenny? Si Mayla, tugang ni Maylin. Oh, si Jenny ini tugang ni Maylin. Dahil may man pigahanap si Maylin. Oo. Ang pigahanap mi si Jenny. Royo, ang apelyido, Royo. Ano po, meeting sa Isunhon. Nag-meeting da, partner. Gaano? Meeting. Gamiting? Oh. Sa ano? Wara dyan. Para po, nasa seasonal po sa barangay hall. Nasa barangay hall. Oh, wara pala si Jenny, partner. Sisa ining kaulay mingon yan? Mama niya po. Ha? Mama niya. Mama niya! Mama niya! Oh, si Jenny, pirang taon na si Jenny? And 26. Ha? 26 po. 36? 36? 26. Oh. Anong pangaran kan mama ni Jenny? Mayla Royo po. Aida Royo. Ayan. O, Manay Aida! Ay, salamat, nagkusog na. Tagasaing ka mo dyan, Manay Aida, sa Catanduanes. Sir, naku, Aida po. Ha? Aida. Mayla. Kayla. M-Y-L-A po. Layla. L-Y-L-A. Layla. Mayla! Mayla! Pasensya na, medyo maluyaw ang gayaan boses mo. Gabungog ako, partner. Ako man, galuya, pagmati ko, galuya. Yan, nagkusog-kusog na. Salamat, nagkayalintindihan na kita. Oo, nagkailitin yan. Nadanangog ko na mga kulo-kulo. Galuya kaya kan sa muyang gamati. O, gaano ka ngunyan, Manay Mayla? Gaano ka? Gahiling po ng TV, taga-uran. Gahiling ng TV, taga-uran. Taga-uran. Gauran nga, Gauran, kay gahiling ka TV. Ano man ang pigiling mo sa TV? Ano po, sa GMA po. Okay. Kapuso ka. Kung sa Jenny ka nagiling, gustong sabihin, nailing mo dyan si Kwan. Si, Kuya Napon Gani. Si Ma Salvador. Bako. Nyaw na sa GMA. Bako. Kung nagailing ka sa Jenny, nailing mo si Cardo Dalisay. Ayun pa, Sabi ko na. Yun na. Gustong sabihin, nailing niya si Vice Gandangunyan. Yan, oo. Sa GMA siya nagailing. Si Kuya Kim. Showtime. Ay, Mayla. Po. Ara mo kung natagaapod kami sa imo, gakontak kami. Dave po. So, aki mo. Dave po. So, aki mo, si Jenny, nag-message. Nag-message sa Action Co Center sa Ako Bicol. Gapadara message. Tapos? Ayun po. Ngunyan, gagana siya. Pa? Gana siya ng 1,000, 1,000. Ay, salamat. Single mother po, hindi ka, sir. Single mother si? Si Jenny po. Hain so nagibo kan aki. Wala na po, pinalayas. Pinalayas! Pinalayas na tayo, pinalayas nito! Pinalayas na po. Nata, pinalayas nito! Bulan. Di kaya ang buhay yun sa aki niya. Bulad? Anong bulag? Iyo po. Ugakon. Tamad. Tamad! Di kaya ang buhay yun sa aki. Sa madaling sabi, tamad. Walang kwenta. Inutil. Empleyado kang walang pal. iya. Empleyado kang pal. Para buyong. Para buyong pa. Ayun. Iyo po, ginugutom po sa aki ko. Pirming bultok. Iyo po. Anong pangaran niya? Anong pangaran? Para lablabon. Iyo po. Anong pangaran niya? Ano po, Roelio. Roelio! Roelio! Tagapayong. Tagapayong. Roelio! Roelio, ikaw mo talaga, Roelio. Pagkatapos mong magpasilang tamad ka pala, Roelio. Parailing ka pa. Kaya, ito ang bagay sa'yo, Roelio. Pang! Palayason. Palayason. Kaya pala ni katabi Manay Mayla, mas muya mo na. So, gustong sabihin, bulag suduwa. Gustong sabihin, inuli na ni Rogelio si Kwan sa panugangan Jenny. niya. Si Jenny. Oh. Dahil man pala, si Jenny, pinalaya si Rogelio. Tama. Kaya si Rogelio ang inuli sa ina. Piran aki ninda ni Jenny. Dawa po. Naduwahan. Naduwahan pa. Sabi mo tamad, masipag pala.
Masipag magibong aki. Masipag magibong aki. Ika daw. May regalo si Congressman Saldico akan ako Bicol Party List kay Jenny Royo na sarong single mother dyan sa Catanduanes. 1,000 pesos tabi Manaymayla. Salamat po. Maraming salamat po, sir. Sa ako Bicol, ang pasalamatan mo ako Bicol, si Congressman Saldico ang nagtao kayan. Aha. Kaya pa. Maraming salamat po sa Ako Bicol po kay Congressman Saldico. Opo. Ayan. Okay. So, pakisabi na lang Manaymayla kay Jenny. Nananggana siya ng 1,000. Nanggana siya ng 1,000 tapos hintayin niya, may tatawag uli sa kanya kung paano niya makuha itong 1,000. Alright! Iyo po. At pakisabi sa kanya, Iyo sa po. kanya na huwag niya nang babalikan si Rogelio. Dahil na talaga, sir. Walang kwenta si Rogelio. Walang kwenta. O ikaw Manaymayla, bilang panugangan, ano ang mensahe mo kay Rogelio? Sana magbago na siya. O, ibig sabihin pa nagbago, may chance pag pabalikon mo. Ay, dahil na po. Okay, anong masabi mo kay Rogelio? Sige. Hindi na siya maghanap ako munta, di niya kaya buhayon. Naluya, sumusi Galuya. Gakusugan mo. Dahil na siya maghanap ako munta, di niya kaya buhayon ang sa inyang pamilya. Kado partner. Ugakon siya. Ugakon. Sige. Salamat, Manaymayla. Salamat tabi Manaymayla. Mabuhay tabi ka mo dyan sa Birak, Birak, Catanduanes. Catanduanes. Salamat po. Alright. Thank mga you. tugang. Nailing mo ng partner. Ay ka, binibining Saira ha. Pag Saira. Nadangog mo ito. Pag naghanap ka ng boyfriend, huwag kang maghanap kang katulad ni Rogelio, ha? Na pucholo. Oo, ugakon. Ugakon, mayo. Ano nga nito sa terminong ginamit? So, tamad sa birak? Sa katano? Nakalimutan ko na. Ugakon. Bulad. Bulad. Kay ikaw, Sarah, huwag kang maghanap ng bulad. Anong bulad? Ugakon. Ugakon, tama. Ayan. Alright, congratulations sa tuyang 1,000 pesos winner. Sarong, Biraknon. Taga Catanduanes. Partner, sa mga kababayan taman dyan na mautman, manggana ni 1,000 sa good 5,000. All you have to do, i-like lang tabi sa muyang official Facebook page, Action Co Center. Magpadarakan sa indong komento or mensahe tabi sa muyang live episode. Siring man magtag ning kapwa FB friends asin, day paglingawan i-share ang sa muyang live episode. Ayon, duma naman partner sa may mga pangangaipo, may mga problema na gustong isang guni sa Ako Bicol and sa Action Co Center. Anong dapat gibuhon? Ayan, sa mga kababayan niya to dyan na igwanin mga kadipisilan, reklamo sa mga opisyal di gobyerno, siring man sa mga kapitbahay nindo na dainan nindo natitios, kaipuan nindo ning tabang asin aksyon, pasiring tabi kang mo digdi sa muyang opisina, digdi sa Action Co Center, igo tabi ining mga staff na mahihigos na maakomodar tabi sa indo. Sa mga daing man makadigdi, may kadipisilan magpasiring digdi sa muyang opisina, sa samuya tabing official Facebook page, ipadara an sa indong mga mensahe, siring man tabi may staff na maakomodar sa indo, tanganing an sa indong mga kaputan asin problema, masolusyonan sa tabang yan, kan tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Ninhuli, tang kamautan ni Congressman Saldico, ang magiginibong tabang kan Ako Bicol Party List sa abot kan makakayanan, sa rimang kan Action Co Center, madara asin maihatod, ora mismo sa mga kapwa Bicolano. Ayan mga ka-aksyon, inabot na kita kan sa tuyang oras, tanganing paramiantras na magpaaram. Sa agaliwat mag-iribahan kita parehas na oras, asin parehas na programa. Kami yan sa indong nakairiba, daing iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez, salamat kan sa indong pagantabay. God bless, mabuhay. Maray na pagkahapon, asin, salamat. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action Co patuloy na magsisilbi. Action Co may mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, libreng pa-training, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen at kabataan.